Күннің әсас вақылар ақта тариф өтмеге азырмыз. Студияда мен Леноза Борсейтова чалышам. Қайырлы ақшамлар. Құрым әлемлерінің яңы уникал ішлемелері. Бизнесмен иш адамларынен лаф етмек үчін ве оларыны бізім мальземелеріміз четелдекінден арта қалмағанына алнамақ үчін біз бұны көстермек керекміз. Русиеде илім күні қайды тілі. Корпус чатлады. Ханлар сарайы ярмаданы танытқан ве ең чоқ туристлеріні желп еткен ерлерден бірі олам. Бақча сарайда хан сарай корпусларындан бірінің диварына реставрация тілген вақыт зарар кетірілді. Телевизион пердесіні кене біраз ачамыз. Милет ве оның командасы рубрикамызда айдавчы Мустафа Сейдарифов аққында тариф етеміз. Йолларның тамираты ағылар ве коммуникациялар чекілувынен синхрон шекілде япылмалы. Буақта Сергей Аксенов Ахмезжит районының Мамах көйне иш зияреті вақтында бөлдірді. Ерлі сакенлер йолбашчыға мұрайжат етіп, йолларны тамир етмеге, су ве электрик теминле фағларыны курмаға, газ кечірмеге ве джемат нахлиятының ишыны доғырламаға риджа еттілер. Джумхурет йолбашчысының авалесы бойынша Крым Автодор ве Крым Энерго идарелері, яқарлық ве энергетика назірлігінен бераберлікте, яқын вақытта көйде кечірлежек ішлер бойынша план тізежеклер. Елдевамында йолларының капиталь тамираты суалі бақылажақ. Мемуриетнің евелкі елбашчысы олсайды, бүгін ос ішіні екінлереді. Бу фелакет, ен сады шейлер, чақыл сепмек, грейдернен тегізлемек. Атта егер планларда асфальт олмаса біле, бу ерге евелден етіп келмеге, бақмаға керек еділер. Ажеле тиббі ярдым машналары балалар үчін, автобуслар үчін ел олмалы. Баллар джемаат нақлиятында мектепке етіп бармалары үчін. Ишлерні алып барған тыш хызметчілер бір тарафтан файда кетірелер, екінші тарафтан зарар. Апрельнің бірінеже, су фахлары бойынша чалышқан тыш хызметчі епісі ішлеріні екінлемеге сөз бере. Инвестстрой эркун башлары устунде турачақ. Бұндан сон йоллар тамир етілуі планына кечеміз. Алуштада меселелер бойынша нәтижеви мушавереге бір күн қала. Назерлер ревизиясы толы шекілде алып барыла. Шердің тек шахси алларыны дегілде, пляж зоналары бойынша да мониторин кечірілі. Контрол етілген эсас объектлерінден бірі шердің ялы кенары. Олейха бойынша курортның яраштыражақ ве эр шейні екәне мемари шекілде бірлештірежек. Белки бұ шампан шарабының серпентелеріні андырадыр. Біраз байрам кейфі ве мен озымы яшчад уям. Қара денізіні еркес хөзжесін янлай. Фікірлер фарқылы ола біле. Ама оқ ұшта біле туристлеріні желп әте. Бүтін Русиядан бинлерге адам тревел блогер Анастасияны бақалар. Біз соравлар кечіреміз ве курортқа қышта келген мұсафырлер баяғы дінішмелеріні көрелер. Шуның үчін менімче Алушта тезден бірінші ерте тұрған курорт олор. Алушта ялы кенарыны январь айында тамир етіп башладылар. Майыс айында шер күнінде ішлеріні бітірмеге сөз берелер. Лейхаға чешіт мен балардан малия айрыла. Тежери қызмына өз бойларына иш адамлары алдылар. Тарихи ішлер есе бюджет параларына кечіріле. Әлбетте, бизнес екі әлінен тұтып алды. Оларның теше бұсчы группасы бар. Олар бұны мұзакере етелер. Біз өз тарафымыздан мемарий үсліп бойынша шеерде кечірілген құрыжылық талапларыны ұйғынлаштырамыз. Алуштада 7 километрлік кезінті зонасы, Қырымда ән ұзын туристлер Бұрқач пляжыны айланып чыға білелер. Буратондадан профессорлар көшесін еже. Оларының вазиетіні тешкеру, курорт назерінің органайзерінде айры бір сайфеде ерлешті. Яхшы пляжлар бар, амма бунен бірге. Бұйы кабаданлашуыны талап еткен пляжлар да бар. Біз бұй ішнен оғрашаджамыз. Амма көргеніңіз кебі фуртуна жидди. Азырлануф үчін стандарт девір. Март-апрель айлары. Кімер вақытлары есе даа майыз. Чүнкі майыз фуртуналары өз денішмелеріні көрсеті. Деніз далғаланған вақыт курорт ве туризм назерлігінде құру ер аққында түшінелер. Бюджеттен Алуштаға қас меселе. Машына қалдырмақ үчін ер етішмемізлігідір. Джумхурет елбашчысы парковкалар үчін ер тапмаға авале берді. Назерлерінің Невбеттеке рейді кетшатында әкі потенциал парковка ері тапылды. Олардан бірі рабочий уголок деген ерге әнішті асфальтнен төшілген мейдандыр. Анда енді бұ сене бір қач яруслы муниципал парковка құрмақ мүмкін. Да, бір мейдан керада тұтыла. Оның мейданлығы 85 гектар. Амма инвестор оны қайтармаға азыр. Бұ бұтын бұ қысмының меселесіні чезе.
Ләкин күн мевзусында эсас ерні азбарларның абадалаштырылығы ала. Алушта да жарты эвлернен ян-янашамыны бөлі бұйук яны құрылған биналар расткеле. Экінші невбет ве онен берабер эвлерге бақылған территория. Чезелей атқан меселедір тыш қызметчі объектны февральның орталарында тапшырачақ. Скемлелер, кунештен корчалаган махсус мантарлар турачак. Тереклер сачармыз, туя ве серви фиданларына. Олар осып талда берелер. Алуштада бір авталық ревизияның нәтижелерінің әзірлер шурасының чығыш мушавересінде чығарачаклар Ошер мемориетті бинасында кечеджек. Софи Шукурова, Тарас Брезицкий, Саид Влеляев, Миллет үчін. Алушта. Бахчасарайда Хансарай корпусларындан бірінің диварына реставрация тілген вақыт зарар кетірілді. Эвелькі фукерлерге коре, бу ал лейхат зілген вақыт хата качырылғанына бағлы. Майет корпусы диварында бұйық чатлақ пейда олды. Шымды ойырде қазағы қаршы ішлер алып барыла. Бахчисарайда өзенің ялы кенары тамир етілген вақыт сарайның бір корпусына зарар кетірділер. Бұ ерде 19-ші асырда ханның яқынлары яшайды. Диварда бұйук чатлақ пейда олды, оны түневін ақшам көрділер. Бұның себебі канализация ішлері олды. Ишчілер траншея қазған вақыт топрақ ерінден көчті әвелкі фікірлерге көре, бұл лейхада хаталар қачырылмасына бағлы ола біле. Есть проектные решения, которые были ранее. Эвел берілген лейха весхалары бар. Оларда бұй ердеки дивар түбінде темел олғаны қайды тілі. Ама біз көргеніміз кібі бұй ерде бірше йоқ. Ви объект тек топрақта тұрғанына көреміз. Шынды қазаларға қаршы ішлер алып барыла. Бұ объект эвелкі кібі тіклі тұрачақ. Ишчілер диварны вақтынжа ағач конструкцияларынен тіреділер ве ғайрыдан тіклеф ішлеріне кечтілер. Майет корпусының реставрациясы бусененің апрель айна планлаштырылған еді. По факту на данном корпусе работы до настоящего момента не проводились. Бұ корпуста бүгінге қадар ічбір іш халып барылмаған еді. Шымды сымырышчы объектны бақып чихаве толу малюмат белі бір вақыттан сон олачақ. Сымырышчы диагностика бойынша ішлеріні назарда тұта. Бұ чатлақның кенлігі бақылачақ. Вазиет әркун незарет етілі. Бұ вазетіні Қырымның мәдениет назирлігі контроль еті экспертлер бүгін бақыл кешірген сон тыш қызметшіге тенбелев актыны тізечекілер. Ханлар сарайы ярмаданы танытқан ве ең чоқ туристлеріні желпеткен ерлерден бірі олам. Сарайның ең ескі иншатлары бұйық хан жәми ве сары гузел хамамлары. Олар 1532 сене құрылған еді. 2 миллиард рублелік реставрация ішлері федераль мақсадлы программа чәрчевесінде алып барыла. Бахчисарайда ханлар сарайы ғайрыдан тікленілмесі бойынша ішлер 30%-ға екінленді. Реставрация ішлері 16 объекттен 3-інде толу шекілде екінленді. Да, 8-інде тамират девам еті. Тарих абидесінің реконструкциясы 2023 сенеге же бұтунле екінленмеге планлаштыралар. Алиме Мустафаева, Азиз Неметуллаев, Миллет үчін Бахчисарай. Февральның 8-інде Русиеде илім күні қайды тілі. Бізім алимлеріміз юксек ерішмелері ве кешіфлері илі озлеріні дефалар жатаныттылар. Мисал оларақ, Русиеде коронавирустан ілк вакцина қайды тілді. Қырымда бақчажылық үшін осымликлер яратылуының яңы семерілі ұсуллары ішлеп чықарыла. Вирусыз мальземе істисал етілуі ве миқияслы шекілде сатылуы зерінде чалышалар. Вернадскедына Қырым федераль университетінің осымликлер микроклональ лабораториясында мұғбіріміз болынды. Отделяем нижнюю часть. Янартмақ үшін әскі ерді бұлынған ашағы қысмыны айырамыз. Яны ер азырлаймыз ве оны анда яны беслейіжі мүйетке отыртамыз. Өсімліклерінің микроклональ артырылуф лабораториясында сачуф мальземесіні пробиркадан әлді етелер. Оны клон шекілде яраталар. Илячылар ве беслейіжі мүйетке отырталар. Қырым федераль университетінде чалышқан алимлерінің вазифесі вирусыз мальземе істисал әтмек. Өсімліклерінің сақланбалаштырылған чешітлеріні чоқлаштырмақ. Бір күнде лаборатория қадимлері 100-ден зәйді фиде сачалар. Главное, что нужно соблюдать при нашей работе. Бізім ішімізді риаят етілмек керекле сашы, бұ ішімізді стерилік ветімізлік. Бұ қайделер риаят етілмесе, осымліклер кламинария ола. Яни оларның мұйты зарарлана ве біз бұндан сон оларны клон етіп оламамыз. Тез ве бірден чоқ өсімліклеріні әлде етмек үчін лабораторияның қадимлері яны ұсылмы биореактор технологиясыны қолан алар. Өсімліклеріні шынгенлік үчінде өстүрелер. Мисал оларақ, бөйле бақылған дақ жерлегі 20 кере тез жеусе.
Здесь мы видим биореакторную установку. Буерде без осюмликлер асраловую чун биореактор коремас. Шараид стериль. Бу технология пек махсулдар. Осюмликлернын сайсы да чохчаула. Лаборатория уч зонага бөлүнө. Ламинар бокслар мында осюмликлер яныдан сачыла. Асраф үчүн ода, вепс азырлыклар кечирилген ода. Суперзиманеви донат мави селекционерлернын илери, ирешмелери. Лабораторияда 30 бенге яхын осюмлик. 11 хадим юзум, дах жилеги, бурулген, алмави, субтропик, осюмликлер. Сагламаштырылуу ве чохлаштырылуу үзеринде чалышалар. Для того, чтобы разговаривать. Бизнесмен Ишадам Ларнен Лафет Мекичун веоларны бызым мальземелеримыз четелдекинден арта калмағанына алнамақ ичун біз буны костермек керекмас. Адам келіп ой козлернен кормек, элернен тыйып бахмақ керек. Ве бойлеты бызым алюматымыз керчек олғанына анлар. Бүгін алемлер яны технологиялар узерінде чалышалар мемлекетіміздің акимиеті де илимин кишафына буюк дихат айра. София Шукурова, Севеля Меметова, Азиз Неметулаев, Миллет ичун. Ахмеджите джемат нахриятының графигі рейд ителювы бойынша рейд башланды. Февральның 16-сына жешер мемуриетінің ве Кырым Джумхуриеті нахрият назерлігінің векілері ташыйджыларының іші бойынша мониторинг кечерекеклер. Меркези базар, Демирьол вокзалы, Москальцо, Куйбышев мейданы Бородина ве автовокзал кебі ерлерге диқат айрылажақ. Вера Куксина автобусынынды 30 дахадан зияде беклей ақшам тыби университеттен Эвге Марина хасабасына хайтмаға тырыша. Ахшам 8-ден соң 64-65 6 номералар ичте корынмей, о бір сатта 2 кере қатнай, да сейрек олмаса. Бір кере дурақта 2 сат беклеп тұрдым, бір шей келмеді. Меркезге де жаяв кеттім, андан Маринаға же маршруткаға отырдым. Қырым пайтақтында маршруткалар ярамай қатнағанына шикаятлер чоқтан сеслендіріле. Ахмеджитлелер ахшам 8-ден соң шерінің чешіт районларына етіп бармақның чаресі олмағаны ақында хабер етер. Ахмеджитте джемат нахлиятның іші тешкерілуі бойынша рейд башланды. Ревизорларының бірінші тоқтафьері Демирьол вокзалы олды. Біз бойлешелеріні анық еттік. Чоқыс автобусларда ГЛОНАСС системы яда йоқ, яда олса чешіт себеплерге көре чалышмай. Интернет йоқ, яда техники меселелер. Рейдлер әр күн ақшам 8-ден 10-ға кечірілежек. Мұна енді ярым саттан берлі көрем, белі бір маршрутлар бойынша ақсаулар бар. 2 дақкадан 10 дақкаға жи. Тешкеру нәтижелері үзерінде іш девам еттірілежек. Сонки нәтиже шерлілер үшін оңайтылы олған график олмалы. Ахмеджит мемориетінің ве Джумхуриетімізде нахлият назерлігінің векілдері шерінің 6 районыны тешкережеклер меркези базар, Демирьол вокзалы, Москальцу, Куйбышев мейданы, Бородино ве автовокзал. Джемат нахлиятының дурақларында еңевеля мойым ве сонки ерлерде вақтынжы жедвел ерлештірілді. Автобуслар оңа көре конкрет вақытта келмек ве елға чықмақ керек. Рейдлер кетишатында әлде етілген малюмат Ахмеджитте джемат нахлиятының ішіні тәрткіпке кетірмеге имкан бережек. Рейдлер февральның 16-сына же девам етежек. Олардың мақсады джемат нахлиятының ішінде бұзуларыны тапмақ ве доғыртмақ. София Шукурова, Сусана Садыкова, Дмитрий Низовой, Миллет үчін. Тәсіл адлы милли лейханың небеттекі басамағы. Ақшехте бірінші санлы лицей мектебінде капиталь Тамират екінленді. Ишлер ярым ел девам етті. Бу айлар ішінде электрик ве сунен тимін лев системалары деніштірілді. Бинаның беті сыныфлар ве спортив зал толысынен яңартылды. Эр бір баланың муафақиеті адлы. Федераль проектның черчевесінде ісі лицей мектеп яңы оқу донатмаларыны елде етті. Дауча Халов девам етті. Все скобки раскрыли и правую часть, что мы сделаем, просто переключим. 6-нчы сыныф талебелері ақында Тамир етілген сыныф одасында эсап вазифелеріні талил етелер. Оджа Ресул Ибрагимов озюде кечмеште бу мектепнің мезуны еді. Февзия Кубов адына Кымпу университетіні бітіріп, туған ерге қайтты. Вемында балаларға эсап фенінден дерз бере. Мен бу мектепке ілк сефер кіргенімде қайда бақмаға білмедім. Мен спортзалны, эпосы кабинетлерні, пенджерелерні, яны батареяларны көрдім. Бек сыжақ ве яқшы еді. Үміт етем ке, ем ожаларымызға, емде балаларымызға оқымақ ве чалышмақ еңгілде олур. Біз Ақ Шейх районында тасил севиесі бойынша лидерлерден бірі оламыз. Енді бинамыз да бу севиеге уйгун олур. Светлана Борисовна 2002 сенеден берлі биология фенінден дерз бере. Оның көзлері огінде 2 несіл талебе осып бұйуды. Зенаддашларының фікірінен разы. Тамираттан сон дерз кечірмек үчін шарайд баяғы яқшы жа олды. Мен аятият, яни биология ұжасы ола. Мен үшін сыныфта су болмасы пек муим. Енді бұ мүджезе кіба бір шей сыныфымда лаборант хане препаратор хане бар. Оз лабораториямас чалышмақ үчін кереклі мальземелер мевджуд. Умумен ерше пек яқшы.
Енді спортның фальши жетлерінен оғрашмақ үчін он айтлы шарайыт яратылды. Тамер етілген залда беден тербиесі дерслеріні енді истеген мевсімде кечермек мүмкін. Мектепте балаларының хавсызлығы да назарға алынды. Оқув джерьянына енді козитив камералары язаджақ. Олар бинаның тышарысында ве ичінде ерлеше. Сувнен теминетюв, исетюв, электрик системлер толусынен янартылды. Сыныфларының донатылуы яхшы түшініп япылған. Мектеп 50-ші сенелерінің сонында құрылды. Оның ярым асырдан зияде олған тарихы девамында бұ ілк капиталь тамират олды. Ишлер екінлеген сон мында зиманеви тасил программалар амелге кечірлевы үчін шарайыт яратылды. Біз әрбір баланың муафақиеті адлы федераль проектның штракчилері оламыз. Булейха черчевесінде пек чоқ донатмайлды еттік. Оларның юнелішлері чешіт. Бұ ем спортив юнеліш, әмді физик, химик тетқиқатлар. Учде моделирование, робототехника. Оғрашмақ үчін, чалышмақ үчін темел бар. Соңғы вақытта районның да бір қаш мектебінде модернизация кешірілді. Кечкен сене біз екі мектепте пенжерелерні деніштіріп олдық. Бұ немсе қоп қары ве серебрянска адлы мектеплер олды. Бұндан да ғайры, ботаник мектепнің дамы тамир етілді. Ерлі акимиет районның епісі тасил мөсеселеріні федераль стандартларға ләйік етмеген етленейлер. Девлет етерлі дережеде пара айра. Тек Ақшейхтекі бірінші санлы лицей мектебінің тамиратына бюджеттен яқын 100 миллион рубле берілген еді. Дауд Чахалов, Алиса Мединов, Миллет Ичун, Ақшейх района. Миллет ве оның команда садлы рубрикамызда сізні телеканалымызның хадимлерінен таныштырмаға девам етеміз. Телевизион тақымы ве донатманы керекле ерге вақтында аман есенлік еткізмек бұ айдавчыға бағлы. Осы шының ұстасы, мераметлі, ачық гонгілі ве икметлі Мустафа Сейдарифов бұтын қырымны айланып чықты. Эпсі тар ве айланма елчықларыны біле. Бүгін Миллет телеканалы айдавчысының бір күн уақта ике етежеміз. Телевизион группамыз топланды, музыканың дауышы көтерілі ве газ педаліне басла. Дюмен башында Мустафа Сейдарифов, демек мұхбир ве оператор тайынленген таққаға бекленілген керге етіп барарлар. Керек олғанда, мана бізі чақырсаңыз, бір вақыт біз бұйыруйық. Бізі ұнытманыз, біз сізнен, мана біз келдік бұйырыңыз. Аллах қолай кетсін, бізім ішіміз оң келсін. 40 ел дюмен башында айдавчылық әнді яшайш тарзына чеверілді. Азатлық дұйғысы ешбір бақыт оз кескілігіні жоймай. Дүлбер манзаралар әп қуандыра. Ишіміз севейім. Дезмей севейім. Жолға чықсам, іш олғанда. Ачық юрілден чықажан. Телеканалымызда ойынды 3 елдан берілі чалыша, іш графикі дәңіші саба әрте яда кеджем айлінде елға чықмақ керек олған вақытлары ола. Мустафаға біз оңа тек бойле мұрачат етеміз. Телевизион тақым Одиссея вақияларының меркезінде вақытында барып кетмесі үшін ярдым әте. Чекімлер вақытында да жаны сықылмай. Қырымын жолары пек яқшы, бұл природасы яқшы, бұл зенгініге бақсаныз, адамларын бақсыныз. Нас жолға кетсен Бұл әртүрлі жолар бар бізде. Айтсақ, 4 жолы бар, 4 жолда тек үзел. Ишіні севмектен ғайры оңа пек мәсулетлі янаша елға чықмаздан әвел машнасыны бақып чықам. Бетек бұндан сон елға чықам. Бұны да бақмай керек. Вақытны юмай керек, дештірмай керек, бақмай керек. Вақытны Оның сесіне іштімей керек мақты. О да бір адам керек. Оны бақсан, о да сені бақай. Епісі еллар яқшы ведюлбер, ама әң әсасы бұ әвге алып келген елдар бұ ерде. Мустафа ағаның оның севімлі қорантасы беклей. Бош вақытыны торунлары нен кечірем. Күмері дейсе балық тұта. Балықлар мұда олой. Жоқ дегіл, ама бір тербе олып, абрешенен тұтылсақ, Бұл шоу тұрмағанымызды яқшы. Аят Север алчақ гүңілі ве мераметлі Мустафа Сейдарифов файдалы тевселері нен пайлашмақтан ғайрым, әпіміздің кейфімізні көтерем. Ошаққа жам ашақалары дай озы күбі мераметлі ве емшақ. Мустафа аға пек яқшы адам. Не заман бізге тевсе керек олса, біз она мұраджат әтеміз. Ой, әр вақыт ярдым әте. Пек гүзел адам.
Мустафа Сейдарифов үчін телеканалымыздың коллективы «Буюк бір қоранта кыбы» «Умур елының парчасы» олып қалды. «Ақ ел». Алиме Мустафаева, Азиз Неметуллаев, «Миллет үчін». Бұл нұқтада екінлейім, бұз әлі олыңыз.